Туғандар, мына нәрсә күреп ҡалдым. Без комментариев. Менә шундый хәл, дуслар. Ә бездә нәрсә? Бездә күтенә тибеп тә чыгарып булмый. Хабировны да и Миннихановны да. Подавно Путинны 25 елдан бирле. Так что менә шундый бездә дәүләт булырга кирәк, Алла бирсә. Ынтылыйк шунарга.